Kabiyatan na iyaw-awis dagiti micro, small, and medium enterprises, entrepreneurs, startups, ken stakeholders iti Benguet ken Baguio City ang makipaset iti 2026 MSME Innovation Summit iton May 29 aging May 30 iti maysa pagadalan iti Baguio City. Panggap ti summit ang mapabilag dagiti MSME, baban kadagiti learning sessions, networking opportunities, business collaboration no sa dino dagiti entrepreneur ket mabaling nga agkonekta kadagiti potensyal kasosyo, suppliers, logistic providers ken market platforms iti negosyo. Malaksid kadagita may sa government servicing and support assistance area di silulukat mang-akomodar kadagiti amin at mabuno mangisuro kadagiti MSME at direkta makastar ken makipaset kadagiti programa ken serbisyo manipod iti nagdudum mga hensya ken institusyon. Maisuro ditoy dagiti technology ken artificial intelligence, enabled MSME innovation, social impact startups, circular economy, digital transformation, smart productivity, ken intellectual property protection. Di summit ket manamnamang agserbi a plataporma para iti inobasyon, panagtitinulong ken panagduras ti enterprise iti syudad ti Baguio ken kadagiti kabangibang ang munisipyo.